Malawi Brief. Muli bwanji omvera athu kulikonse kumene muli. Mu nthawi ino takubweretserani programu ija yotchedwa Nkhanga Zaona imene amatipasira mnyamata uja Comrade Mtanyiwa. Tatiye ndimvere kuti pano watibweretsera zotani. Mukana mulira bwanji pamene mwalephera kungosa tebula chitseko kutseka yakonvention ibako sikuti anatekera koga koma tinachezera naye pofunika kuti kalowere kholo kumakamba tsono awawa ndechikolosakulakulu izitu sizamikonono izi zofunika changapuka ine ndikuyambula bafo chipwepaya machini langani musangokhalai muleme kuti achimwendo akuti muuzane owina nditongalasa simakape ngani kodi chamwendo nangatia itiwane ndiyankhula ukoko imene ndi campaign kapena mkwiyo. This is not a politics. This is like a war between the parties. Inali nkhondo ndipakana kaula kuti anawina ndi anthu awawa ndipo ndi anthu ambiri Malawi ambiri amene ali pa top 20 ku politics akanamwalira ku TVB kuti chifukwa anthu awawa akanasinjadi akanasinja ndipo akulu ajawa aja ntoliwa aja amene ajawa ndi akyali ntoliro zenezene amai yako kabila koko wako msipayo singawile chisako zimenezo osangakhala ndi maganizo olakwitsa kukhala ndi phuma lomaganiza zimenezo kodi muwina lero pokanoka chifukwa chiyani pamalo pamenaneka mulalo kuti munthu azimutsapa bridge musamalilichoka chifukwa anekawo anayesa kuti munthu sumakwanisa kuchoka chanena misori I like that thought. Can you just say that again, that thought? Pamalo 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 the bridge here anaka the bridge here so samai ayilechoka chimachoka akukezolitaso so pamene popo weka sumacho mukoyinga mulalo Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM program yathu imene timaicha Nkhanga Zaona Malawi ndi nkhani ziwiri zitatu zimene zonoti tidziwisane ndi kukambirana pano pa Limpopo FM. Program yathu ya Nkhanga Zaona ndi imene imabwera ndi kuzaulula zimene zili zobisika zimene zonoti Malawi sakanatha kuzidziwa. Ndiye program yathu imabwera kwaziwisa Malawi komanso program ya Nkhanga Zaona inabwera kusachangamusa Malawi tisamakhala ogona tisamapusitsidwe dziko ndilawina aliyense kukhala wandale tisamakhala chifukwa dziko lindila tonse nde ngati papezeke wina akubwera ndikumafuna iyeyo kuoneka ngati ochenjera kutiposa ife nzika zimenezo za Malawi ife sitimalola choncho chigawo chaku madzulo kuno ndili ndi nkhani zingapo ndipanga mwachangu kuti Malawi titamangireso nthawi. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Malawi choyambirira ndikufuna mauthenga angawa pamene ndikuayankhula ndikufuna aluhanga wamkulu wa polisi
muchitepo kanthu aluhanga wamkulu wa polisi komanso ku ofisi ya president uthengawu ukufunika kuti mugwiritse ntchito chifukwa chonena kuti sitikufuna nzika ya dziko la Malawi izikhala yophinjika izikhala yovutika. Pakadali panopa ndikufuna ndinene kuti zinthu zikuyenda bwino pansi pa ulamuliro wa Peter Mutharika. Ndikuthokozeni a president chifukwa chinakukomerani inuyo kuitana mayi Joyce Banda kunena kuti mayi ine ndikufuna ndigwire nanu ntchito. Ndikufuna ndikuthokozeni a Peter Mutharika. President amene simasunga mangawa, president amene mulibe sankho. Taonatu maudindo amene mwatisankhira wamkulu wa asilikali wa kumangochi, wamkulu mu ofisi ya president mwatisankhira second vice president kuchoka ku chigawo chicha cha kumpoto. Zinthu zikuyenda bwino ndi telefoni yokha mukukwanisa kuyendesa dziko la Malawi bwino. Sizotuma anthu 72 kupita kuhunga pokabwera kumeneko osatoza. Mpaka pano ulendo umene anapita president kuhunga mpaka pano palibe china chilichonse chimene chimaziwa kunena kuti anapita kuhunga kukapanga gonjani mpaka achosedwa mboma osaziwa chimene anapitira iwo kuhunga. Koma inu mukumatha kungwatuma anthu awiri ndikupita kuyenda ulendo akamabwera kumeneko zikutheka. Taonani talandira 80 chakuti billion ya chimanga tapezanso ndalama ina 80 chakuti billion. Choncho a president ndofuna ndikuthokozeni kwambiri makamaka chifukwa cholumikizana ndi mayi Joyce Banda chifukwa ndi mayi mmodzi amene ali mayi amene ali wa network. Ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti masomphenya a skulu ya ulere ndi mayi Joyce Banda ndi pamene popo igwira chifukwa mayi Joyce Banda ndi mayi uja amene amakonda kumathandiza ana skulu. Inu nonse amene mupite ku parliament musakachedwe kumeneko kavotereni a Suleiman ndipo mukavotereso a Msowa komanso mukavotere mayi Jolobala. Musakachedwe ndi kukavotera zinthu zina. Programu yanga ya kumadzulo kuno akundipasira ndi Dr. Lake 074 378 0321. Dr. Lake 074 378 0321. Ndipo programu imene akuthandizana kutipasira ndi aja Mr. Koge komanso ali nafe omwe ali ndi malo kusalima kusengape mikute 2 kuli malo kumeneko anthu amene tikufuna tikamange maubuntu loji ena. Taimbirani ali nafe kapena Mr. Koge kama nambala awa 099 422 0270 099 42 20270 kapena 083 13 maziro atatu kumapeto 6 083 13 maziro atatu kumapeto 6. Muyankhula ndi Mr. Kochi kapena muyankhule ndi alinafe pa nambala iyi 093 6 awiri 0189 093 6 awiri 0189. Muyankhule ndi alinafe tonse amene tikufuna malo kuti timangepo ubuntu nanga sije atsekedwa. Chenga wanga chiko
ndikudziwa chakumadzulo kuno ndati ukuyenereka upite ku office ya president kumene ife ali Mpopo tikugwira ntchito mu office ya president kunena kuti anthu akuphalombe akuvuta kuti dzina lija la Chilembwe hospital mukachosi anthu akuphalombe akuvuta anatumizanso mauthenga atafuna adziwe kuti dzina limene lija mulichosa kapena simulichosa ndi anthu akuphalombe akunena kuti dzina limene linayikidwa pa chipatala cha kuphalombe panakayikidwa dzina loti John Chilembwe dzina limene lija likachosedwe dzina la John Chilembwe libwerere ku Chilazulo kwawo kwa Comrade Mtanyowa ndi kumene kuli kwawo kwa John Chilembwe choncho dzina la John Chilembwe likachoke kuja akufuna dzina lawo la Phalombe libwerere m'malo. Uthenga wanga umene ndabwera nawo madzulo ano a Malawi ndi uthenga umene uliochitisa chidwi kwambiri ndikufuna aluhanga mugwire ntchito mawa likamalo watufuna mugwire ntchito office ya president mulumikizane ndi aluhanga kuti ntchito igwirike kunduna wa natural resources mmene ndangoyamba nkhani imene ichonchi azikulu akuluwo atupumuka kunena kuti kodi Comrade Mtanyowa waisiwa bwanji ndene ndili pano kufuna kupulumutsa chuma cha dziko kunduna wa natural resources kumene kwa Malawi tinaombedo kumene kuti naberedwa ndalama kunaswa ndrama pafupifupi 7 billion kunduna wa natural resources and climate change komanso unduna wa zankhalango kunaonongedwa ndrama zokwana 4 billion ndipo ndrama zimenezi zinatengedwa ndikupita ku chipani chicha cha MCP chimene amakapangira kampeni ndrama zimenezi amakapangira makampeni unfortunately mwatsoka kampeni sinaende bwino analuza ndipo azikulu akulu amene ali kumene kunduna wa forest anthu amenewa ndrama zina zimene zinasala kumene kuku chimene chimachitika nchono kuti kumakhala ndrama zina zapadera zimene amapasidwa kuti zithandizire maunduna onse azankhalango ndi kunali ndrama yokwana 7 biliyoni ndrama imene anayigawana ndrama imene anthu akuisunga mnyumba ndrama inayo ili ku Airtel Money zimene ndikuyankhula zi aluhanga mutati muzichite follow mukangomva audio yangayi anthu osewa mwagwira ndipo maina anthu amenewa kuli principal secretary kumene koko achikuni amene analembedwa pa contract ndi MCP kuli director kumene koko Titus Sisulu ndi kuli deputy director Castino Nyirenda ndipo kuli chief human resources manager officer Innocent Nyirenda wa as I'm talking right now a police mutati mungonyamuka a police pagali moto yanu kupita ku nyumba kwa Innocent Nyirenda mukapeza ndrama azikumbira mnyumba ndipo mufoni mwawo muli ndrama osatisa masewera ndipo anthu amenewa anafika paja pogula magali moto wina ali ndi magali moto 10 ndipo amanga nyumba within 6 months kumanga nyumba zambirimbiri anthu wandi awa kunduna wa forest take me serious Mr. President aluhanga ndifuna mutitenge serious principal secretary achikuni a director ataita Sisulu a deputy director Castino Nyirenda a chief human resources manager Innocent Nyirenda as I'm talking right now they are busy kusokoneza mafika akuti akufuna
atinamize kunena kuti amachita ma activities ndrama zimene zozo akufuna kuti atinamize kunena kuti amachita ma activities koma ma activities iwa ndi aboza ati amapanga ma activity osiyana amene apangisa kuti ndrama zimene zizi zigwire ntchito chikhalire na Malawi ndrama zimene zizi zalowa matumba mwawo amanga nyumba maumboni ndili nawo kumene kuli nyumba konso ndikhoza kutengani kwa kusiyani ndipo mu Airtel Money mwa anthu amene ndatchulawa muli ma millions ochuluka akuti akulephera kugwiritsa ntchito ndramazi akuopa kuti aziwika enawo ndi amachita kunyamula ndrama m'manja kutuluka nazo panja kumasowa nazo polowera ndiye uthenga ukupita kwa wamkulu wa polisi kuti mupite ku nduna wa zankhalango kumene kuma office kumene kumene mukapeze a principal secretary achikuni a director Titus Zulu a deputy director Caston Nyirenda komanso a Innocent Nyirenda anthu awa aononga ndrama kumeneko amagwiritsidwa ntchito ndi MCP kumaononga ndrama choncho ndikunena pano ndipo anthu amene amalemba azibale awo ku department ya forest kwalemba ntchito ngati ma forest guard ndiye ndifuna ndipemphe kunena kuti ino wamkulu wa polisi komanso ku office of president ifali Mpopo FM ntchito imene tikugwira ndimene kukuuzani zikanike zinoka mupite pakakhalanso kuti pali ma connection tisabweranso tauzisa Malawi kuti ntchito ichi yalephereka kugwira chifukwa chonoti mmene moja muli wakuti pali Mpopo FM ndimafunanso ndinene kuti pali gulu lina limene lifuna kumasokoneza a president amtalika ndifuna ndibwereze ndikafika pachapoto papachi ine ndibwera ndizaulula a president ndifuna ndikupempheni pamene mukusankha maudindo pangani chothekera musasankhe munthu amene akukhuzidwa ndi milandu ya corruption musasankhe munthu amene akukhuzidwa ndi milandu ya corruption chifukwa kuti munthu amene uja azayimbidwe milandu zizavuta simwamusankha kale ndiye kuli bwino before musanasankhe tufuna tiyankhule kunena kuti musasankhe anthu chifukwa tikungomva manong'onong'o ku military kuti kufuna kusankhidwe wachiwiri wa ajabu ndi dzina limene likumveka la manong'onong'olo tikafufuzanso ku maofesi aku military akukhuzidwanso ndi Katangale choncho a president ena asatenge kuti chifukwa chonoti ayawa tinagwira nawo ntchito iya ndi mzukulu wa ucheni za mzukulu wa uchenizo ndi zimene zikumaononga ntchito za ma president choncho ndifuna ndikupempheni a president mwayamba bwino Malawi wina aliyense akukondwa ndi okhawa amene anapeza mavoti 50,000 ndi amene akungobwebweta mpaka ayamba kuti ucheni Limpopo yawo Comrade Mtanyiwa ati ayamba kumapanga za Bakiri TV sindikudziwa zonena kuti mitu yawo ikuyenda bwanji aluza moti tisipite chitsogolo koma iwo akuti isanaluze ndi angoponya china chilichonse pa social media akuti mafuta asowa sindikudziwa zonoti anthu tikuzitenga kuti zonoti mafuta asowa ku Malawi tieni tivomereze mtsogoleri wathu Peter Mutharika whether we like or not chabwino simukumufuna Peter Mutharika ndi wanu yotusali mboma ali kunja kwa boma ndole muzikuwa wanoyo ali kunja kwa boma wanoyo ali kunja kwa boma wa Malawi ndi uyo ali nkati mwa boma
Limpopo ndi Comrade Tanyula. Ndofuna nditamangire kuna Mwera filling station. Kuna Mwera filling station kuli fuel superintendent amene akupanga za chinyengo akugulisa mafuta madram kumapita nawo ku Mozambique. Ine wathandiza anthu aku Mozambique sikuti ndikudana nazo ya. Koma tiyeni ifeyo tikhale ainake first priority. Mafuta awo akatikwana tili nawo. Tiyeni tikhoza kuwathandiza azati. Kuti mawa tisikazati vuta timapita kwagula chimangaso ku Mozambique. Ndiye ndikufuna kumene ku filling station imene timati super sink filling station. Nyamata wa pamene pa akupanga kwambiri zakatangale akutenga fuel watu kumapita nayo ku Mozambique. Ndiye mafuna ndipemphe kuti amene mmayang'anira za mafuta ano tatiyeni mutamange ku super sink filling station kumene ku fuel attendant ndamene akupanga zolakwisa. Komanso kuli apolisi akunamwerako amene akumagula mafuta wanso kumapita nawo ku Mozambique. Sepano ngati apolisi akutenga mafuta kumapita nawo ku Mozambique ata agwira anthu okubandi ndani. Aluhanga tithandizireni ku polisi kunamwera. Apolisi akukafukule akudandaula kunena kuti kumene kukunachitika za uchifamba anyamata akapanza anaphedwa atamwalira anthu amene anaphaja anagwidwa ndikupita nawo pa polisi pakafukule. Anthu aja anapezeka zonoti sakupezeka amauzidwa zonoti anthuwa anamangidwa. Mwatsoka tsiku lina anthu aja anapezeka zonoti akuyenda kufufuza. Apolisi apakafukule analandira ndalama. Munthu amene anapha tikuyankhula pano anatulusidwa. Ndi anthu akukafukule aluhanga akunena kuti mupite mukafufuzire kunena kuti kodi tizipanga choncho wokupha azikapezeka kunja chabwinotu akanakhala kuti watenga chimanga. Koma otenga chimanga ndi amene akumasekeredwa. Ndiye uthenga wachuka ku polisi yakukafukule. Uthenga wina upite kwa kumene kundi kumuloza kwa afumu anjema. Afumu anjema alanda makasu asukula kumanda Amos. Ndi anthu akunena kuti makasu amene mwatengawo mwabwezi ngati mukuziwa zonoti munasonkhanawo ndalama yokagulira makasu amene wo ndiye mwatenge mwasiye pa nyumbapo. Ndi anthu muona mmene atapangire abwera ku nyumba kwanu. Choncho uthenga upite kwa afumu anjema. Afumu anjema kumuloza kumulanji alanda makasu amene timagwirisira ntchito pothandizira kumanda. Choncho anthu aku anjema kumuloza akudandaula. Pamene ndikutuluka pa program yanga ndifuna ndinene kuti ndalama zimene zasowa kumbombera tikuzifuna ife Malawi. Ndalama zimene zasowa kumbombera university ainake Malawi tikuzifuna. Ndipo tikufuna apolisi ino muli ku office ya Anti-Corruption Bureau tatiyeni tagwira ni ntchito yanu. Tikufuna mukatipezere wa construction ka company ya construction imene imagwira ntchito kumene imachedwa Tech Construction amene yanene kuti chimene chinayimira iye osapitiriza kupanga mbombera university ndi chani. Ndalama zathu za kumbombera tikuzifuna. Munali ndine Chikwawa Mladi Tanyula pali Limpopo FM.